guys, welcome back to my channel. Hai guys, itu. Wiki Rudianto. Dan mungkin sekarang dan sekarang aku sama orang yang berbeda, yaitu sama tante siapa namanya? Tante siapa namanya? Tan. Perkenalin diri, Tan. Perkenalkan diri. Lagi nge-vlog dia. Halo. Dan ini siapa namanya? Anaknya ya? Mas Bagus. Mas Bagus. Halo. Dan sekarang aku lagi di tempat restoran restoran, sederhana. tempat sederhana di Padang Juanda. Padang Juanda. Padang Juanda dan sekarang kita akan makan Terus nginep di rumah. yang mewah. Mau pulang. Yang mewah. Main sama Papi. Yang mewah guys. Dan Ke Bojong kita makan apa nih, Mak? Mama, kita makan apa nih, Mak? berbagai Bojong. Berbagai macam makanan. Main ke Bojong. Mumpung ditraktir nih guys, mumpung ditraktir. Apa ditraktir? Ditraktir. Dan Apa es teh manis? Es teh manis. teh manis. Es teh manis dia dua. Dan sebelum video ini dimulai, jangan lupa like dan subscribe yang belum subscribe, dan jangan lupa aktifkan tanda loncengnya supaya kalian tahu kalau aku sedang membuat video terbaru, yaitu dan vlog dan mukbang. Ini dan Opa Godok. Gina, Ray Gina. sekarang kita sedang Tante Lin udah di penuh makanan Katanya kamu kita pesan makanan. hadir. Jadi kan sekarang jualan di sini. Apa? Nasinya guys, nasinya sungguh epic. Nasi biasa. Cuci tangan. Cuci tangan. Enggak. Itu deh, cuci tangan belakang. Oh ini dong, ini. Ini tapi harus ada yang ini, apa nah? Jangan Janggo. pakai botol nih, pakai botol. Kita pakai botol. Oh nih. Nah, hei. Ini kan? Cuci tangan situ belakang aja. Oke, aku cuci tangan dulu ya. Nyeng. Kata si Tina, pintar juga datang. Ini nggak marah nggak? Enggak, gue lanjut. Enggak lah, gue mau. Enggak mungkin gue marah. Gue malah senang. Kita nggak ketemu. Putih bersih, bener ya. Habisan makan dingin. Habis dari mana sih? Habis midnight. Nonton apa? Malam mingguan. Ya, nonton. Kita di kafe sama Ajep. Sama si Bagus, dibawa kemana sama Bagus? Ibu Evi dibawa kemana Ibu Evi? Belum mau kemana? Nggak ada. Oi guys, balik lagi guys. Orang gue jet banget. Jet lag, masih jet Wah, lag, masih jet lag. kali ini kita makan. Makanya Oke, jet lag 3 jam. Ben. Mau es campur. Ben. Mau es campur. Mau apa? Jus. Ya kita beda, kita jus. Ntar lagi, terserah. Kita akan buat channel dan berbagai macam. Ini ada apa ini? Ada ikan daging banyak. Nah, gitu. Wah, ini salmon sakti guys. Tuh. Ah, ini. Aku. Ini. Ini kamu. Ya, ini aku. Wah. Dia senangnya es teh manis. Banget guys. Emang. Masih kecil kamu itu kabar. Ini juga baik. Ada olahraga enggak? Ini yang enggak ini deh, yang enggak itu, yang enggak pedes nih. Ayam goreng nih. Ambil. Nah, seger. Komplit deh. Kurang apa? Kurang banyak ya. Iya. Nah, ini jemur soalnya. Iki mau apa? Ayam goreng? Ayam goreng saja. Aku akan mencobakan masing-masing. Ayam goreng. Yang ini. Ini apa yang ini? Terserah sama aja. Mau sayuran ini. Pakai apa? Pakai ini enggak? Hah? Pakai ini enggak? Pakai ini enggak? Bumbunya pakai enggak? Ya, kalau ada dikit. Mungkin ada yang belum hilang. Sendok. Tidak aja apa yang belum. Yang belum. Ya lupa aja apa yang belum. Kok dikit banget tuh. Udah. Apa? Ada sayur enggak? Mati. Wah, aku sama Yang enggak pedes juga. tabur Yang enggak pedes apa? bumbu cip. Bumbu rasa. Tunjang itu bukan kecil. Hihi. Gue nggak bisa makan itu. Nggak bisa. Kenapa? Ini ayam bakar gue enak nih.
Tuh datang lagi no. Tuh ada tuh. Nah, itu. Tuh. Tuh yang terong ya, itu terong ya. Nah, Ini apa? urap. Tuh, urap. Berapa kering? Padang. Urap Udah. padang. Dan udah cobain dari bumbunya saja. Nih bumbunya. Iki nggak mau pakai sayur. Iki nggak mau pakai sayur deh. Iki nggak pakai sayur ki? Kurang loh. Sayur nggak tuh sayur daun singkong Amel? Bumbunya saja tidak enak. Apalagi ayamnya. Jangan pakai minyak dong. Enggak dong. Mau pakai ini nggak? Hah? Sayur. Saya pakai dari Foto dulu dong foto. Ini apa bikin? Apa tuh? Apa? Cincang ya? Cincang. Daging. Daging. Mau pakai sambal hijau? guys. Ada jengkol, mau jengkol? Guys. Mau pakai sayur apa nggak? Hah? Sayur. Pakai. Mas bagus tuh. Bagus, bukan nih. Itu apa pertama? Nah, itu kan guys. Mantap cua. Kamu masih kerja gitu? Kuy, makan kuy. Wah, kerja sih. Ini bagaimana kakakmu? Kakakmu anak Coba. Ayamnya. dagang. Hah? Repotin dagang. Oh. Bagus daripada dia ngapa-ngapain kan ya? Dagang, tapi begitu juga. Hah? Ini maksudnya? Ngerepotin kita. Kayaknya dia tinggi banget ya. Menurut kami banyak. Pas banget guys. Sayur ya, pakai sayur. Sayur. Sayur yang mana? Daun singkong mau? Mau daun singkong? Nggak pedes kan daun singkong ya? Yang ini, mau nggak? Nggak mau? Kuahnya ada. Yang ini? Kuahnya. Iya. Jangan pedes. Yang nggak pedes belum. Cocok. Nggak boleh kuahnya dia. Udah diambil ya? Nggak gas ya? Oh iya. Mau kuahnya? Kuahnya aja. Iya. Sayur mau nggak sayurnya? Enggak. Udah. Guys. Ini bahkan ya sayurnya. Ayo sayur apa ya? Sayur. Apa betul udah pakai dong? Bisa kalau dipanggil cuma dingin pedas. Gas lagi nih gas. Kalau manggil dia ya Sabtu Minggu Kamu nggak itu? kan anak-anak Sayang kalau nggak dihabisin. kan sambil jaga anak di anak. Kan ada tontonnya anak. Bagaimana kalau gua Sabtu Minggu ini datang? Garpu. Itu garpu kan? Itu garpu. Bisa. Kayak ini keras banget. Kak, endangnya tuh keras dari potong-potong pakai pisau. Endangnya agak keras dari potong-potong pakai pisau. Endang. Pakai pisau temen. Enggak, potongnya. Sayang banget loh sama keponakan. Tantenya. Kasihan, udah makan udah dari ambil sayang. Itu jadi mantin. Dari rumah rencananya kerjanya di mana? Oh, kerja gue yang gue nanyanya, Nen. Dan makanya sama Evi. Makannya tuh sama mainan itu repot. Lo kerjanya di kebayaran baru, makanya kasih gue kerjaan aja deh, mendingan deh. Usah banyak-banyak. Nanti asisten gue tanya nih, gue gajinya berapa itu tanya nih. Sama aku sama Nyonya Evi lah. Nah,
Ya kalau Nia Evi kan udah ada tangan kanannya sekarang. Ah, gua nggak mau Jadi pusing. Nia Evi-nya santai. Apa sih? Minyak wangi ya? Bisa tahu deh. Gua makan apa nih? Oh, gua boring. Pokoknya lo main HP terus. Gua mau beli apa? Ini mamanya nih ulang kamera aku. HP. Apa ya? Makan itu kan ada satu piring. Kalau enggak yang sisanya kita jangan satu-satu, ambil satu piring gitu. Nih, apa ayam gorengnya Wiki nih. Enggak, aku mau coba. Dia tuh yang kerja dong nih. Laki lo enggak? Lakinya servis di rumah. Bang servis. Alhamdulillah. Itu nyokap gue sakit, nggak ada yang jaga dia. Dia bapaknya keluar. Bapaknya nggak mau dia sama orang lain. Udah sekolah. Sakit sama orang lain. Enggak sedotan dong. Karena kalau ngambil pembantu aja sih daripada dapat bayarnya. Nanti KTP bayarin ya. Soalnya aja pada laki lu ngapain? Kok ngambil duit aja kan nanti pada pembantu. Tapi dia bayarin ke deal. Ah, itu udah main ke lupa deh. Bang saya suka punya. Ya kita kerja ya itu Pi bikin apa Kalian AC AC gitu. Bukannya promosi ya. Betulnya Ada nyataan. mandi teknik kan. Ini ayam enak banget. Kalau kalian mau makan gini juga, bapakmu. kalian bisa Apa satu? cek di deskripsi ya yang di bawah. Oke. Langsung makannya ya, kuy. Dini bapaknya. Bongsor. Jadi ini bacaannya aneh. Apa sih? Lu aja Jawa. Dia bingung nih ke arah mana lu? Ambon. Timur. Enggak Jawa. Masa sih? Masa? Hanya Jawa dia. Ini nih. Besok ini enggak tahu kemana. Ini anak arahnya kemana? Jawa. Jawa ya? Jawa sana. Udah ke timur ya? Bapaknya kemana? Nggak jalan kan baru kakeknya. Opanya. Bapak lo kan enggak. Tapi lebih geraknya lebih ke Jawa. Kalau anak si Ana tuh kalau anaknya Ana sih bener opa lucu. Oh itu besok iya aku orang Ana. Kalau kamu enggak ya? Nenek ya. Wah, tuh jangan katanya jangan makan es teh manis, olahraga. Kita jantungnya banyak lemaknya. Nggak boleh minum es teh manis banyak-banyak. Dan guys, dengar itu guys. Guys, dengerin tuh guys. Iya guys, gendutan guys. Enggak guys. Guys, bagaimana nih guys kalau kemudian guys? Nah, Yang goreng itu tuh. kelihatan aku suka olahraga sepeda. Oh, enak nih kalau kita udah olahraga apa? Sepeda, lari juga suka. Nah, Kayaknya udah tanggal 29 yang kecil kan untuk sapi yang panjang gitu ya. Yang apa yang lapis polos apa yang pakai selam? Yang selam. Nah, yang tadi ya, ini polos. Itu aja udah. Diajar ke hari itu, di Gojek ya. Perbedaannya yang polos 4, selam 2. Dia aja. Buat stok. Nggak ada lagi ya. beli guys. Ayamnya doang guys. Ayamnya doang. Ayamnya doang. Udah masuk banyak. Tapi mau masuk minggu doang bisa dibayarin semua. Bisa menyelesaikan semuanya. Salah. Isiska udah ketemu sama Isiska. Udah.
Udah ke rumahnya. Naik kereta tapi kalau ke rumah dia. Kalau lo naik taksi jauh, kalau naik kereta lebih dekat. Ada taksi. Taksi gua. Keluarin dong mobilnya. Mau es campur kek? Hah? Mau kayak gini? Hah? Coba aku pengen kuah sama dia. Dia mau es campur kayak gini. Oh, Aku kuahnya dok. Aku kan aja. oh alpukat aja. No. Mau es campur. Jadi baru makan sih tadi kan. Baru makan tadi. Gue lapar. Gue nggak pikir kalau kalian ada. Nambah dong. Nambah. Udah. Nah, tadi kita lapar. Tapi kan beda. Udahnya belum banyak yang satu juga. Emang timbangannya berapa sekarang? Udah gocap? Jujur aja enak. Enggak sih. Gua aja gocap. Dia bocah. Gue biasa kayak gitu yang 8, 9. Ya gue kalau bubuk-bubuk. Capek. Bawaannya Alpukat 2. Ada alpukat 2. Anak udah naik ke sekolah punya kelas Udah kemarin. oh liburan sih libur liburan nggak kemana-mana eksternita mah libur dia bos bos kerja keras itu eksternita jadi bos kerja keras yang ketemu satu Evit orang lihatnya bos tapi orang kalau mau sukses kerja siang sampai pagi dari Dia kerja siang dari pagi sampai malam. gue nggak tahu Aturan. jaki nanti Ini udah habis. oke Di tangan dulu. Oke, kerja tidak guys. kita masih ada pengorbanan bermata nggak? Oke, nggak mata, gue nggak ada hubungan. Iya, nggak ada hubungan. Ingin jadi masing-masing gitu. Yes. Dia beda kota mereka. Iya tahu. Mungkin ada tadi puter-puter makan yang mana gitu loh. Makan yang mana? Oh, dilihatin. Itu ada rendang, udah di batu ada rendang masih kurang. Nggak enak. Masa sih? Coba. Biasanya enak ya. Nih ikan teri aja tuh. Iya, makanya. Ini ayam nih. Ayam gue boring sih. Gue juga boring. Enggak apa-apa. Itu api ya? Api empela ya? Enak kok. Enak. Api empela. Nggak doyan itu. Enak punya. Iya, lama gitu. Habisin. Yuk. Yang Jadi lo kerjanya udah lama. bilang apa? Oma Evi makasih. Atau maaf Oma Evi. Alex lebih Oma Selfie. Iya, Tante Evi. Oma Evi. Apa tante? Oma Evi Ramuan. Dia nggak mau panggil Oma apa tante aja. Dia masih muda sih ya. Dapat Oma ya. Masih cantik ya? Masih cantik. Rambutnya belum putih ya? Iya, Pi. Kalau belum putih, lo tanya Oma. Jangan salah lo. Kelihatan aja. Cabut ya. Tapi emang kalau rambut udang nggak ada ubang, karena rambutnya halus. Teksturnya halus. Nggak ada ubang, nggak putih. Iya. Banyak juga bikin. Itu kan dulu Kak. Kalau ketawa Kak. Mamamu dulu pacaran sama papamu. Siapa nih? Guys. Kalau ketawa Kak. Udah sekarang. Wow, itu. Papa kamu jelek banget loh di kamu. Gile. Oke, waktu beli pulang. Keren. Itu pacaran kan? Tempat merah seperti ini. Saingan tuh berdua gini. Minum apa kan? Minuman penutupnya. Tahu, waktu lu pacaran belum ada Ketua. kan? Oh, Maya tuh udah nggak ada. Oh my gosh. Udah inget ya?
Mantap guys. Kalau Oma ya, Kasih ranking 1. Berapa tahun berapa lo? Kasih nomor 82. sekolah ya? SD. Gua balik-balik udah kuliah. Terus skip jadian atau di Kalau ketemu bapaknya anak-anak. Tin. Baik, kalau pacaran, Apa sih? anak pacaran juga ya. Salah. Tapi itu yang penting cari Dina aja. Nggak mau. Nggak tahu gue susah kakak. Kalian tahu Tahu deh ya sih. Dia nggak mau. 20 menit. Kasih dulu nggak mau. Kasih. Gila, Jangan malah apa? anaknya aku rastering tadi. Nggak mau. Oh my Dek, god. oh kita jangan begini. Mama, tau gak Jojoba? Jojoba itu kayak Mama Gina ya. Ya jomblo bahagia. Baru kemarin ngomong deh. Mama Gina kan Jojoba ya. Nggak sopan ya. Gina. Lo tahu suka tujuh kok? Itu dari YouTuber parkour. Oh, ini nanya tuh apa ini? Tante Gina, dia kamu ya. Oh, dua. Dari YouTuber. Parkour. Tuh, Udah. tiga krim. Udah. Pas. Lihat ini. Lihat ini. Coklat yang lumer. Ya, bisa. Ya, masukin YouTube ya ntar tuh. Lihatnya. Pesanan aku gitu, pesanan aku gitu. Nah, lihat Halo, hai ketemu orang Belanda gitu bilang. orang Belanda. Belanda loh. Masa Belanda? Enggak ada. Wah, diajar ntar dijajah lagi. Diajar. Jangan. Ntar dijajah lagi. Enggak. Ya temenan bareng kita. Masa? Apa tuh pecah ya? Kuy, minum kuy. Baru ngomong gini, aku mau main ke hotelnya Evi ya gitu. Di mana nya? Nggak tahu dia sampai sini. Gue Omang. Omang. Di mana? Omang. Soalnya Omang. Apa kalau ini kan nggak ada. Lalu ada tempat masaknya. Kata si Erma, anakku udah nggak ada, anakku udah ke Belanda. Kayaknya udah Belanda udah ngasih informasi. Gua di Indonesia itu udah kaya tau. Punya rumah Udah kayak kita harus jajannya kembali. sementara belum. Rumah gua belum jadi. Kapan balik sih? Masih lama? Enggak, hari ini 30 hari apa sih? Hari Minggu ya? Hari Minggu ya? Jam berapa? Malam. Mau gue ikut ngantar ke Bali. Ya aduh guys. Gue mau ikut ngantar ke Bali. Selamat, guys. Ya kok? Ya? Tolong Iya, aja. iya, bandara kok? Ya? kita dulu dong paginya. Iya, ke bandara tuh sama dia. Gini, satu mau gereja nggak? Satu gereja. Gue itu tuh kalau Iya, katedral ya. Ya tuh, tapi namanya kita ikut aja. Mau nggak mau ke bandara kita? Dia mau ke bandara mau ajak anak-anaknya biar tahu. Naik Kalau apa? ada Amri. Iya, naik. Ya, ntar naik mau Grab aja bisa ya. Nginepin Sabtu. Jadi satu per minggu terbangnya. Minggu dia Sabtu mau gereja, gue sama dia mau gereja Sabtu. Oh, Sabtu mau ke gereja. Dia bareng aja. Minta mau. Sendok dong. Ada. Sendok. Sendok dong. Tolong. Awas, awas, awas. Nyampe. Sendok. Ya, ya. Oke, Melisi. Aduh guys. Awas jatuh. Jam berapa? Pesawat. Ayo jam berapa? Jam 10 Tin. Apa ya? Pesawatnya dia jalan. Bapak nonton mah nggak apa-apa. Udah jalan ya? Iya. Jam 6 udah jalan kita. Oh, mau ikut anak-anak ikut ya? Itu hari Minggu ya? Heeh. Mau ikut? Datang ke bandara. Nganterin tante Oma Evi ke bandara. Ngapain? Bandara. aja. Memang mau ikut. Dia mau ikut ke Belanda apa? Mau ikut? Aduh ya. Jadi kemasan buat guling gue. Dede kebalik Dede. Kamu ada aja. Jorok Pak. Guys, lihat guys. Minumnya guys. Gayanya tuh guys, tuh lihat guys. Iseng guys. Guys tuh. Ikut
Kita bisa mencari informasi tentang Belanda. Hehehe, ya bercanda. Ide emang nggak. Lembab sekali. Ya kan Kasari kan dia punya kali kan. Bukan rasa. Kayak Rawasari. Rawasari. Tempat keramik. Tempat keramik. Dia punya toko. Namanya Rawasari di daerah Rawasari Pramuka. Apartemen Grand Pramuka. Nah, itu di depannya. Itu dulu kan di situ Yushi, dulu guys. jadi apartemen, sekarang pindah ke sampingnya gitu. TV. Nah, Tokonya. Dulu di situ depan yang jadi sekarang jadi apartemen Grand tuh Pramuka. ngadep ke belakang Gitu. nonton TV Jadi pindah seperti sampingnya. ini. Udah sepi dong. Udah sepi, udah nggak rame kayak dulu. Makanya barangnya dia udah nggak banyak lagi. Barang-barang kasih-kasihan mamanya dulu aja. Jadi nggak berkembang. Sekarang dia kan bisnisnya ini, bisnisnya nokos. Dia kos-kosin. Emang udah dibantu banyak tuh di kamar-kamarin bawahnya. Jadi penghasilannya dari kos-kosan. Udah nggak buka toko lagi. Si Aceh di sini. Dia sama tante Acehnya juga nggak cocok kan. Itu kalau betul-betul gitu. Hah? Dia pernah telepon dia kan sudah Facebook itu. Oh iya udah lama. Udah lama. Lepas Isan telepon gue sama online. Ngapain? Iya pernah aku bilang ini udah lama kan tapi ini udah lama pakai baru gitu. Udah tahun. Kita kan ke Iya yang pakai bandara. telepon gue lewat. Karena tadi yang sama Evi sama Mas apa ya? Sama Joki itu di depan. Dan itu posisinya Enak. Enak. mungkin kita terus sekian dulu dari video ini. Aku enak hari ini Karena- dapat rezeki gitu dong. Ayo bilang. Iya, Guys, aku ya, ini aku dapat enak rezeki di dapat traktir. rezeki. Takdir. Hai guys, aku hari ini dapat rezeki di traktir. Nih, tangan mamaku sama Oma Evi kayak kopi susu. Tunggu depan. Lu udah naik dia apa? Ini Udah lama kerja sekian dulu dari video ini. Soalnya waktunya udah cukup lama lah 27 Dia masih halus. Kalau tekstur dulu kan rambutnya lebih tebal, jadi ada yang udah ubah. Yang like, nggak ada kalau nggak ada sih. subscribe bu. Subscribe. Yang dicabut tambah banyak. Apa? Ikan mungkin. Apalagi nih, bisa Kalau kalian tahu apa kalau lagi? aku bikin video yang terbaru, oke? Dadah. Kayak gitu ya? Enggak ada. bawah bawah. Bawah lebih